ukamugwira wachikondi wako akupanga chisembwere upange chiyani? Anthu ambiri nthawi amapsa mtima komanso amatha kupanga zinthu zomwe zili zosayenera kuphatikizapo kupha munthu kumene. So video ya lero tifuna tiphunzitsane zinthu zingapo kuti mupange bwanji pa nthawi ngati imene iyi, chifukwa ndizotheka ndithu ane ndizomveseseka ndithu kuti umatha kupsa mtima. Komano kugwisa ntchito nzeru ndi zimene zimakhala zofunikira kwambiri kuchita pa nthawi ngati imeneyi. Tikukamba izi chifukwa cha mzibambo wina amene anamugwira mzimayi amene ali mkazi wake ndi mwamuna wina, ndiye anayamba kukokana ndi mkazi wake, and in the process mkazi anapezeka watenga mpeni ndi kudula maliseche ya mwamuna. And mwamuna atadulidwa maliseche basi nayenso anapsa mtima ndi kupezeka watenga mpini ndi kummenyanso mkazi wake uja ndi kuphera tupompo mkazi. Apolisi ndikubwera ndi kummanga mwamuna. Ndiye mwamuna ndi amene analakwiridwa apa, komano zikukafikanso kuwaya zachokeranso pati. Chimene chimachitika ndi mmene iweyo unapangira react. Ndiye mu nthawi ngati imene iyi umakhala kuti ma emotions ali very high, and zimene ungapange next ndi zomwe zingachepese damage imene vuto limene lakugwera kapena kuonjezera vuto lija. Mzibambo uyu waonjezera mota achepese damage yomwe yachitika kale, wamugwira kale mkaziyo ndi mwamuna wina. So goal yake ndi chani? Goal ya video iyi ndifuna kuthandizira azibambo kayenda azimayi chimodzimodzi kuti tingateteze bwanji ulemu wathu, komanso tingateteze bwanji safety yathu, komanso kuteteza long term well-being, umoyo wathu wamtsogolomo kuti uzapitirebe kukhala wabwino. Chifukwa zimene zimatengera chisankho chimene ifeyo tingapange pakali pano. Chinthu choyambirira kuti tichichite pa nthawi ngati imeneyi kuti tampeza pha ali ndi wachikondi wina, mwinaso in the act akupanga zosayenerazo. Chinthu number 1 chimene chimafunikira kuchita, do not react in anger. Usangopanga react chifukwa cha mkwiyo nthawi ngati imeneyi. Upewe iweyo timati immediate violence. Usangofikira kupanga violence pa nthawi ngati imeneyi. You have to avoid the immediate violence or shouting. Kukuwa ina mafika kuona makuti. Nthawi ngati iyi zimafunika kuzipanga control kwambiri kuti usangoyamba violence pa nthawi ngati imeneyo, komanso usakuwe pa nthawi imeneyo. Chifukwa chonena kuti nthawi zambiri sibwino kupanga decision pa nthawi imene iweyo uli emotionally overwhelmed. Chiganizo chabwino kwambiri kuchichita pa nthawi imeneyi ndi osayankhula china chilichonse, even ndikubwerera. Ngati pali kuthekera ndikutenga umboni, kaya kamera ndikujambula kuti ukhale ndi umboni ndikuchokapo pamalopo. Chifukwa mkwiyo nthawi zambiri umene ungaugwiritse ntchito pamene papa, olo mkwiyo umene ungakubwerere pa nthawi imene iyi umayambisa timati ma physical fights, ndewu, umayambisa ndewu, komanso umayambisa chinthu chimene iweyo tatu wachipanga chikakhala chokuvuta mu court, komanso umapangisa chinthu chimati regretful actions. Ziganizo zopanga munthu kuti akwiya nthawi zambiri zimabweretsa munthu kuti uzanong'oneze bondo. So chofunikira kwambiri iwe upange pause usanapange respond, ngakhale zitakhala kuti zinthu zoni zopweteka kwambiri. Anthu ambiri ndikuzotanena kuti pamene poponde ineyo ndingakwanise zimenezo olo sindingakwanise zimenezo, komano trust me mungathe ndithu kukwanisa. Chinthu cha number 2 chimene mungapange pa nthawi ngati imeneyi, prioritize safety. Mukuyenera mupange prioritize chitetezo chanu, chifukwa pa nthawi ngati iyi mukuiona kuti ili dangerous kwa inuyo, mukuyenera muchokepo pamalopo mwansangasanga. Cause we have heard macases ena amene even mwamuna othyola nyumbayo ndikupezekanso wammenya mwamuna mwina wake wamkaziyo oti sanalakwe china chilichonse. So ngati mukaona malowa kunena kuti sali safe anymore, patha kubwera zinthu zimene zithe osakhala bwino. Ena amagwiritsa ntchito mifuti, ena zida, ena zikwanje. It's better inuyo mungochokapo pa nthawi imeneyoyo, chifukwa mukhale munthu amene muli opewa kumpanga confront wina pa unsafe environment ngati imeneyi. So chimafunikira nchani? Simukuyenera mupange risk physical harm kapena kupanga escalated kuti nkhani ija ikwere, ena amayamba kukuwa kutani, ndio anthu akusonkhana amakamera kwa jambula ndi zina zambiri. Zimafunika kupewa kupanga escalate, chifukwa mmene ndikunenera unena kuti chitetezo chanu pa nthawi ngati iyi ndi chofunikira kwambiri kusiyana nzoti iniyo mupitirize kukuwa kumpanga confront wachikondi wanuyo. Chinthu cha number 3 chimene mukuyenera muchite, mukamugwira wachikondi wanu Mwampezelera ali ndi winayo, ndi wachikondi winayo, mukuyenera mupange timati avoid public scandal or humiliation. Mukuyenera mupewe kupanga scandal pa public chimene chingadzetse iniyo kuzipanga humiliate. Chifukwa nthawi zina olakwidwa ndinu, komano mmalinga ndi mmene nkhani zakhalira masiku ano ndi mmene kuliri kunjako. Anthu akujambulani amba kupangani post, so muli hamdi kale, komanso mukudzetsanso manyazi kwa inuyo. So simukuyenera mupange expose pale ena amafulumiza ukayika pa social media kena kalikonse. So simukuyenera mukapange expose kena kalikonse kazi zimene zachitikazi pa social media. And mukuyenera mupewe kupanga involve chigulu cha anthu kapena kudzetsa ndewu ya pabwalo yoti wina aliyense ayione. Chifukwa
public shame often increase emotional damage. Kuchitisana manyazi pagulu nthawi zambiri kumadzesa kuzonongera ndithu ndi inuyo kaganizidwe kanu. So mukuyenda muipange handle nkhani imeneyi with maturity and control. Muipange handle nkhani imeneyi ndi nzeru zokhwima komanso mozipanga inuyo control. Chinthu cha number 4 chimene mukuyenda muchite pa nthawi ngati imeneyi, you have to gather your thoughts before taking action. Mulingalire bwino. Mulingalire bwino musanapange action ina iliyonse. So take your time to think clearly. Muganize bwino musanapange china chake. Muzifunse nokha kunena kuti ineyo ndi chani chenicheni chimene ineyo ndachiona, komanso ndi chani chimene ineyo ndikuyenda ndipange confirm pa zinthu zimene ineyo ndazionazi. Komanso izi zingathe kubweretsa outcome yotani. The outcome ya mtundu wanji omwe ndikufuna at the end of this. Chifukwa mukuyenda mupewe kupanga chiganizo chimene chikungochokera pa shock chabe komanso emotion. Chinthu cha number 5 chimene mungachite pa nthawi imene Mwampezelera Wachikondi wanu is to confront calmly if necessary. Kumpanga confront, kumudzudzula or kumpanga accuse amene Mwampezelera kupanga zimenezo modekha ngati pali kufunikira kuti iniyo mutero. Mukakhala kuti iniyo mwakonzeka, mukuyenerano muyankhule pa chizungu timanena kuti in a controlled manner. Mupewe kutukwana, mupewe kulalata, kukweza mawu, mufunse mafunso amene ali clear. Focus yanu ikuyena ikhale pa kufuna kumvesesa chilungamo cha nkhani imeneyoyo. So cholinga chake ndikufuna kupeza clarity and not distraction. Osati muziwononge zinthuzo or kumuwononga winayo kapena kuziwononga nokha ayi, komano mufuna mumvesese kuti kodi kwenikweni ndi chani chomwe chinachitika. Chinthu cha number 6 choyenera kuchita pa nthawi ngati imeneyi is to seek the full truth before final decisions. Kupeza kusakasaka chilungamo chenichenicho musanapange chiganizo chomaliza. So musangodalira pa zinthu zimene iniyo munaona zokhazo kwa kanthawi kochepa ayi. Mukuyena mumvesese kuti kodi context of the situation nkhani yonseyo inali yotani, komanso ngati pali possible explanation kuti anthu afotokoze, mwamuna afotokoze, ngatinso mkazi winayo pali kuthekera kuti afotokozenso. Zonsezo ndizofunikira iniyo kuti muzidziwe. Komanso mukuyena mudziwe kuti kodi history ya relationship ya anthu awiri amene mwagwirawo ndiyotani. Chifukwa mukapanga chiganizo chanu based on facts, ma-facts amene onsewa mungathe kupanga gather zitha kupindulani kwambiri kusiyana ndi kungoganizira. Chifukwa anthu ena anso amachuluka kungoganizira kuti mmene ndazionera ndiye kuti mwakuti ayi. Zisakhale choncho, koma iniyo mupange chiganizo malingana ndi zimene ma-facts amene mwapeza kuchokera pa ground ndipo komanso kwa anthu awiri amene mwapezerera kupanga zimene zozozo. Chinthu cha number 7, you have to involve trusted third parties. Nkhani ngati iyi ikachitika, yoswetsa mtima ngati iyi ikachitika, chimafunikira ndikuwatenganso anthu ena kuti nawonso akuthandizireni kuimvesesa nkhaniyo. So amene wali ma third parties amene tikuwanena, mukuyenera mutenge anthu akuluakulu m'banja mwanu, kaya ndi alangizi amene niyo mmadalira, kaya ndi akulu akumpingo kwanu. Chifukwa guidance yomwe ingabwere ya neutral kuchoka kwa munthu amene sakukhuzidwa imathandizira kuti iniyo mupange control ma emotions anu. Komanso mukuyenera mupewe anthu amene azaperekera zida, kapena kuyika nkhuni pa moto umene wayaka kale, anthu amene azangopanga fuel revenge. Chifukwa pala anthu ena ake ofunika kubwezera, ofunika ati mmenye. Mukuyenera pa nthawi ngati iyi mafunika mwapewe anthu ngati amenewo. Chinthu cha number 8 chimene mukuyenera muchichite pa nthawi ngati imeneyi, you have to protect your emotional health. Now mukuyenera muteteze maganizo anu. Chifukwa ngati muzidzesere stress chifukwa cha nkhani imeneyi, ena amatha kuzipha chifukwa cha mugwira Wachikondi wawo akupanga zinthu zosayenera, sizimafunikanso nkhani zake zifike kumeneko. Mukuyenera muteteze maganizo anu. Infidelity jayo imatha kudzesa timati deep emotional trauma. Ukangwira Wachikondi wako ali ndi mkazi wina kapena ali ndi mwamuna wina, zimatha kudzesa kunena kuti iweyo ukhale ndi trauma imene umatokhala nayo kwa nthawi yayitali. So nthawi ngati iyi chimene chimafunikiranso kwambiri ndi kuteteza maganizo anu amenewo, chifukwa mutha kuziyambisira ma BP, mutha kuziyambisira matenda ena amene sakufunikira kuti iniyo mutero ayi. Komanso chofunikira kwambiri kuchichita pa nthawi ngati imeneyi, sizikufunikira kuti muzipanga isolate. Pala anthu ena ake amangonyamuka kokhala kwawo kwina kwake ndikumakangolira kumene kujako. Sizimafunikira kuzipanga isolate choncho. Mmayeneka mukhale pafupi ndi anthu. Talk to trusted people. Mukuyenera mupange focus kwambiri mental stability yanu and self care. Izizi ndizofunikira kwambiri kwa inuyo kuti muzichite pa nthawi imene mwadzizimusidwa moteremo. Komanso chinthu cha number 9 chimene mukuyenera muchichite, you have to avoid immediate life changing decisions. Mupewe ziganizo zimene zingathe kusintha moyo wanu completely. Ndikutanthauza chani? Simukuyenera mufulumize mukuganiza kuti banja lithepo basi tisiyane, ndikuyamba kulengeza za separation yanu, ena legal action basi ndipite ku koti.
sizimafunika nthawi zina kufulumizisa kupanga zimene zizi. Chimene chimafunikira kwambiri ndi kuzipasa inuyo nthawi kuti mupange process my emotions, kuti mupange process china chilichonse chimene chinachitika. Chifukwa ma decisions amene amachitika pa nthawi imene munthu ali pa ululu, nthawi zambiri munthu amazanong'oneza bondo pa nthawi ina yake. Chinthu cha namba 10 chomwe chomalizira kwambiri kuti muchichite mukamugwira wachikondi wanu akupanga zosayenerazi, you have to decide the future of the relationship. Now mukuyenda muganizire kuti kodi tsogolo la banja lathu lino kuchokera apa liyenda motani. Tumikiyo ija ikakhala kuti yatha, my emotions ajapanga settle, mukuyenda mulingalirenso kuti kodi is there genuine remorse, kuti okondedwa wanuyo akulingalira kuti wakulakwirani, akuzindikira kuti chimene anapanga chija ndi chokulakwirani inuyo. Is change possible? Mukuyenda mulingalirenso nena kuti kodi kusintha ndikotheka, atha kusintha iye uja kapena ndi chikhalidwe chake sangasinthe. Komanso mukuyenda mulingalire kunena kuti is trust rebuildable? Since tamugwira kupanga zimene zizi, kodi kukhulupirananso kuja kungathe kubwereranso pakati pathu? Ma options amenewa akuyenera apange include counseling and reconciliation, kuyeseranso kuti mugwirizanenso ndi wachikondi wanu popita kwa alangizi or anthu ena ake amene angathe kukhazikani pansi. Komanso ma options onena kuti pakhale structured separation, komanso ma options onena kuti permanent ending of the relationship. Komanso mulingalirenso kunena kuti, komanso mukuyenda mulingalirenso kunena kuti pakhale timati structured separation, dongosolo labwino lakusiyana kwanu ndi mwamuna uja. Chifukwa pali nthawi zina umatha kukhala mwamuna ndi mkazi ali ku South Africa, mkazi wamugwira mwamuna, mkazi ndi kumuganiza zongothawamo mnyumba muja, akangothawa kumene apiteko nkukayikaso moyo wake pachiswe. Tamvapo makesi ife ndikupezekaso wachitidwa chipongwenso kumene kuja kungonjezera mavuto. So pakhale ndi two structured separation, dongosolo labwino losiyana na banja ngati mwaganiza zoti musiyane ndi banjalo. Komanso mulingalirenso kuti kodi permanent ending of this relationship zikhala zofunikira. Timalize motani nkhani imeneyi? Kusolera mtima kotere palibe amene tingamusekerere amene angapange zimezi kuti amene wachita bwino. Ayi, kumusolera wachikondi wako mtima motere ndi chinthu choyipa kwambiri, chinthu chimene sikufunikira wina aliyense kuti achichite. Izizi zimakhala so overwhelming, emotionally overwhelming kwa munthu winayo. So response yabwino kwambiri kwa munthu amene wamugwira wachikondi wakupanga zimenezi pa nthawi ngati imeneyi, chinthu choyambirira akuyenera adekhe kaye over chaos, calmness over chaos. Adekhe asadzese chisokonezo. Komanso akuyenera alingalire chitetezo cha moyo wake kusiyana ndi kungopanga revenge pa zinthu zimene zachitikazi. Chifukwa ena makatenga chikwachi ndi mukhapa amene sizikufunikira kuti muchite choncho. Ayi, inu muganizirenso chitetezo chanu. Chifukwa pali ena amene anayeserapo kuti akatero ndikupezeka akhapidwanso ndiwo. So ndikukhala ngati wafa kuwiri, akulanda wachikondi komanso wakakhapidwanso ndi chikwachi. So mukuyenera muyang'anize safety yanu. Chifukwa chimenechi ndi chinthuso chimene chofunikira kwambiri. Komanso mukuyenera muganize kuti nzeru ndi zimene zili zofunikira kwambiri, kugwiritsa ntchito nzeru over emotion ndi zimene zimakhala very important all the time. Ndiye reaction yanu ikhale yoteteza, yoteteza tsogolo lanu osati kuliwononga tsogolo lanu. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.